ööslauk ja päike on meie kõige suuremad sõbrad, eriti praegusel karmil ja keerulisel ajal. Nii lähen mina, Maria Aleksandrovna, täna Tortu turule. Ostan terve suure hunniku täie küüslauku, rohelist, sibulat, porgandit ja vaata, mis mõnusad värsked seal veel on. Ja teen ühe toeka helperoa. Siin me suure hurraaga tulime metsa lõket tegema, aga tuleb välja, et mets on vee all. Lähme otsime enda uue koha. Tundub, et terve Eesti rahvas on proua presidendi ettepanekut metsa minna väga tõsiselt võtnud. Kõik RMK platsid on inimesi täis. Täna teeme seda rooga konserviga. Mina tahtsin skumbrat tomatist, Taavi aga veiseliha. Noh, viskasime kulle kirja ja veiseliha võitis.